Көк-һөйер башҡорт халыҡ әкиәте. Борон заманда әбей менән бабай йәшәгән ти. Уларҙың бере ҡыҙҙары булған. Бабайҙың ҡыҙы бик матур, эшләкле булған. Ә әбейҙең ҡыҙы йәмһеҙ ҙә, эшләкһеҙ ҙә икән. Бер ваҡыт күрше аудан бер батыр егет ҡыҙ һайларға килгән. Бер урында йыйын уйнағандар. Әбей ҙә үҙенең ҡыҙын йыйынға апарған. Бабайҙың ҡыҙы йыйынға бармаған. Сөнки кейер киеме булмаған. Утышҡа сыҡҡанда әсәйенән ҡауған Күкһөйөрҙө күреп: «Әсәйемдән ҡауған Күкһөйөр, күккә ҡарап баҡырсы!» Күкһөйөр күккә ҡарап баҡырған күктән ҡыҙға шәл, итек, елән, күлдәк, камзул килеп төшкән. Ҡыҙ ҡана киемдәрҙе алған да, кейгән дә йыйынға сығып киткән. Йыйында егет бер ҡыҙҙы оҡшатмаған. Тик был ҡыҙҙы күреү менән етәкләп алған. Үгәй әсә һәм һуҡыр ҡыҙ ҡайтып еткәс, аңлағандар ниндәй ҡыҙҙы егет һайлаған. Егет менән ҡыҙ һәйбәт донъя көткәндәр. Уларҙа улы тыуған. Бер көнө улар өсәүләшеп үгәй әсә ҡунаҡҡа килгәндәр. Ҡунаҡ булғас, кискә ҡайтырға булғандар. Бер аҙ үтә биргәс, ҡыҙ баланың йүргәген онотҡанын белеп, балаһын атаһына биргән дә, үгәй әсә кире ҡайтып киткән. Килдеңме әле? Тип ҡыҙын тотоп алған да, туҡмап, киемдәрен сәстереп алған. Бар, аҡҡош булып осоп кит! Тип ҡыҙын осороп ебәрә. Үгәй әсә ҡыҙҙың киемдәрен үҙенән һуҡыр ҡыҙына кейендергән дә, йүргәкте биргән дә, оҙатып ебәргән. Егет менән ҡайтып еткәс, бала илай башлаған. Сөнки үҙенең әсәһе булмағанға. Егеттең һеңлеһе булған. Һеңлеһе баланы алған да, урманға сығып киткән. Урманда ул бер төркөм аҡҡоштарҙы күреп ҡысҡырған: «Был бәпкәнең күрмәнегеҙ әсәһен!» тигән. Аҡҡоштар бер тауыштан: «Арта!» тип киткәндәр. Икенсе төркөм аҡҡоштар: «Хәҙер килә!» тип осоп киткәндәр. Шунан бер аҡҡош ергә төшөп, кеше ҡиәфәтенә әйләнгән. Был баланың әсәһе булып сыҡҡан. Әсә балаһын имеҙгән. 3 көн йоҡлар, илай башлаған, тағын да алып килерһең. Бала 3 көн иламаған. Илай башлағас, һеңле тағы урманға апарған, әсә тағы имеҙгән. 3 көн йоҡлар, илай башлаған, тағын да алып килерһең. Ҡатын менән егет аптырай башланылар. Был бала йоҡлай ҙа йоҡлай, иламай. Егет һеңлеһенең артынан күҙәтергә булған. Һеңле тағы урманға апарған, әсә тағы имеҙгән. Асайым тигән ваҡытта егет ҡулынан тотҡан һәм ебәрмәгән. Ҡатын бөтә хәлде һөйләп биргән. Шул көндән үгәй әсәгә нәғмә туғандар. Һуҡыр ҡатынды өйҙән ҡыуып ебәргәндәр. Шулай итеп, балар элеккесә матур донъя көткәндәр.